Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponikha. Anti-drugs awareness campaign start gawalong kepamanpon. Non-malom Karbi Students Association pen kedengpon anti-drugs awareness campaign dode sangse anpin. Lo Charlie Riso ovekimi atom arakia hormu kecho aphai dope khangjanglo. Lason sinijang Karbi Anglong Sadgaw KSA Branch President Longbeer General Secretary Baburam Ingtipen Jepater Piponsi Aruni Phai Nerkep Arni ada porphai crazy apor pen anti-drugs awareness campaign ajaimek dengponlu. Bang solong bang pharoke thomso se lo Charlie klim somara tum chetong don pen armu chejeng sitami pedupon. Bang solong Central Committee AGS Ojoy Rong Chehon lapen ari sanghwa tum chetong don pen anti-drugs awareness campaign along RD Chipidun. Nang liphan drugs kichu ganja ke mong nang thek dun long lok lo pulo tangti nang liphan nang nepsi phatek along si bipon popusi Central Committee AGS Ojoy Rong Chehon pen pherang kia thengnu thanpa chinipon. Dia kemang masih labang society yang labang sepetak. Opini ni tu Karbi lo Charlie strong in pen ladak Sadgaw branch committee tu men patu ciponsi cidang Sadgaw ahit dia lo tu labang tu anti drugs awareness labang tu program deng pono athema kopi posi tu ke deng ponang kok lo bangke lake nona lom je litum dak itu ma society long je kaheno ason ang thek long sin litum lahai anti drugs hormone ke chopen lapuson kaheno puchini sin litum labangke Rat phan ke than je lahai hormu ke kaheno je lahai hormu rimre de nang ji pusi pini ja samet pen nitum labang so mai bang ke teng polo lapen pini labang so long pen nitum pachini kang tung je Karbi Anglong ra do an phan je pini ani bang ke litum akheno hormu je tum Karbi Anglong long tame lason nang dopiglo lason nang dopika jo itum Karbi ari so ja tum tame penangan akheno hormu lapuson drugs pen chenglo ganja pen chenglo kapre khor sor ki jun biri kemong pha pen chenglo lapuson si kachung munak son ongmunak lo lasin nitum Karbi lo Charlie song hin ben ki puji pubangke je lahai akheno hin ke cho ba drugs ke cho hin jong si ke me ulo pulo tangte lake maduda la son si je pate rong ko jingbai rong ko lake nitum munit ke pilo lo si Charlie le det ko lake drugs ke cho si chi hung rong ko lasi la so po dange heno pusi piniani nilitum labang so program mange deng nang ko lo la penitum arjulo je sat gaw alom same inu taini ari so janga tum mange lahai hormu ke cho kirim do pusi arjulo lasi pini nilitum labang so minda ben labang so hongjai ben pachini lo je nalitum pini pen bang chere no je dak sat gaw chot kali konama Karbi Anglong atok ano ke dan tum same je nalitum jong si ke cho do ko pini pen jong si natum tontelang pulotane pini labang so hongjai pen nang tumanang chuni lo jong si nal tumanang neblong pe cho nang neblong check ben pulotane ni tum nang tuman so dak na kang sai nang genji Dan galadet along chikli thepi kahi jugdam Bhomtia dabapor dan galadet along magnitude 2.5 kangtang raka chikli athepi kahi jugpusi thekriatum pangdakbon Glenvia National Park adungsi porbhai sira thongke prahinia pora hochi chikli thepi hijuklopusi Iris National Seismic Network mati thi hekpen INSN pen pangdakpon Lapusona chikli thepi kahi jukpon ke kedam tang ningkan kepa phita lapuson a chikli hijukpon lo pusi pangdakpon lo setame kopai ke me pen kithi ki jangpon awelang pusi birta ripon lo News Text Report Karbi Anglong News Karbi kuru searching room amai ahin pen hawar amai kesengpon. Karbi nimrokom nang plangsi jutang nonpu pathe ang athepi dengpon si Karbi aron barim atum pen fisar phusar ajutang nonputa rimpon bomlang. Phusar ang thon pen ki rimpon bom mate Karbi aron barim ajutang kabirti atum doan pini lakhat roksi kopili constituency ke parlo langmepi amang LP school pathua klam along Karbi kuru searching room amai ahin pen hawar amai kesengpon. Bangswang maya long keke CMA phu Dhon Singh Teron pensi mai charipon maya long manpe ngalo hisar po aman pen MSc long bison be jetong dun pen maya long local MSc Pawan Kumar Rai Chandrapur be Singh Tiso Baburam Rongkhar Kopili BDC chairman Chandra Singh Tiso Har Singh Belapen manpeng ke do ke theki dinga tum chetong dun si maya long RD chipidun Bangswa maya long keke sie langmepi amang aruatum langmepi amang along kaching thur amo avar sai ke longji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan panong si local MSc Pawan Kumar Rai lapen MSc long bison be atum arideng pinpur alu pipa jerpon
Lapen labang soamaya long local MEC Pawan Kumar Rai pen lamchak kachicak tekang alam theki Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hangapan kepanong pon pinpur alo along kiripon alama puthak amithang penamat si CM along chingbai pon pulapen chunvek ji pusi lamchak chechak tekang lo chief guest di CM sar pasi chokha ma CM sar bang belega kam doko joine CM sar nang chitong dunu der si es tim Karbi Anglong pen itu tak local MEC Pawan Kumar kai pen ini bangsi nang chotoi dolo ba kaprek MEC tu mangkela non Manipur long suluk sodak tomon ke jaba joine letum Karbi aso tum hadak do dokok lasi hala tum Meghalaya border Nagaland border hala tum matching thumdam sob dam lap lasi tim Karbi Anglong pen mare la CM sar la pen nili tum bahini bang sidak nang chotoi dun si jak nang chitong Sar la bangso komiti pen kopi ne ke hang tuman kirap je hang tum ladak memorandum nang bido so memorandum ma chu local MEC pen si chief guest nang so memorandum nang ke nili tum bahini MEC bahini pen CM sar pan pidam Awareness on green environment pu alama puthak jastimet Karbi Anglong arat aphan than pachinipon Aruni Pioneer Camp Arni NGO hin pen bang solong mei phula pen Joint Director Vidya Singh Be pen mithang Karbi Anglong kido thengpi athe pen dowai kasilam pon aputhak jastimet Karbi arat aphan than pachinipon lapen pherang ke athing no kaningje ke penang an akisoke langpon bomlu lason si phurui karchu penta dowai piponlu lapen Aphu keso apok keso lapen aria keng kachinglok lapen penangan thetan akesota langpon bomlu lasinon nili hinpen rat aphan pachinilo nili long nang cherap dunji aphan lapen emithang Karbi Anglong along dowai dopik lasi panahok hepin pen un anke dowai selam pon nangji lapen bang adet pen kewan adowai namjok plotji aphan bor inang pusi choning ripon Ason thak mission dawai kangthun lahai kip pajok un labang soja kong ta do labang kenon nilitum labasi research tan bang komane kisu bangyong si emergency kisu doko ko pena tu ke lain kona ladin nilitum jitu non kangpu bang ke boi thalang so punja bor pathar singnara rong elong lo apu nijangana bang ke sosang dhenta constituency long ke parku athoi long lo non angjok pani nilitum non head office labang so kikimi kerangi panil tum non si kachi siglang asi nilitum non amat ke nilitum member ang bong sila bang so pangcheng pon bom klem pon bom aprang dam bom to suru partik lo nalimen thai kha Karbi Anglong nili men ke Vidya Singh beku nili non bortoman labang so Karbi Anglong along traditional medical puthak managing director lo la so non ki klem bom